i khutte van lamah na zan to dih vo le. Hong kihen theih nadingin ah a nin zan to nin la, Kha Siangtho le sermon ding pa i muakna in ah i khutte beng ni le. Hun om laiteng Sia Michael tungah ap ni na, ken zong a nuai pan thu na ngai hithiat ni ngei le. A tawp dong amah ap pai ni, lungdam. Na tu vet kei vo. Hun tom mahmah dih ciangin ah, tawpna thungen tawh kong thuah khak ding zong lauhuai maw. Yang tu bel kei lungsim zong tuan khol kei, ka ut bang ka gen khak hi na, tu zong hong maisak pah ziau vo. Zong ah tangthu mah gen dia Pasian in ah hong deih hinte, ya Pa Khup Cin Khup in hong gen takte, a kei sermon ding teng lian hi maw. Tete lungdam huai mahmah. Zong ah vive hi tuak viang aw tu laitak. Hei Zong ah. Lehtai hei hai kei o Zong ah, kei o niam o. Zong ah a lian 4 a neu, a lian 3 a neu 10 ah, Pasian in amau hihnate mu a, a khelhnate uh panin a kei uh a, a muh ciangin kisik kik a, amaute tungah hih dinga a cihsa siatna a tungsak nawn kei hi. Pasian kammal hong simkhak Lai Siangthote khat hong sim lai ning in ah, Mate lian 10 le neu 38 ah, tua laitakin laitheite le Pharisaite kimkhatin, Topa aw, lim hong lak lecin kote in ka mu nuam uh hi, ci a dot ciangin Jesu in, hih laitak kuate hiam cih leh Pharisaite le laitheite kha maw. Jesu in mi paktat, mi gilo khang mite in lim a nget uh hangin Jonah lim lo ngal a dang amaute tungah a kilak kei ding hi. Pasian kammal i simkhak Topa in tan ding thupha hong piaksak ta hen. Thungetna hong nei ning. Topa, ka lung uh dam. Tuni-in na tate cidam takin ah biakbuk zuan thei a, nangma thute nuntakna le kha lamah kalsuanpih theih nadingin thu siangthote simkhakna kinei in, na tate tawh Topa hun tomno zang khawm ding ka manin, ka kam ka muk ka nuntaknate zang inla, ka hunte uh Topa bangmah buaina om loin a tawp dong nong kithuahpih a, khaici manpha bang kammalte nangman nong gensak a, a ngaite in ah Topa ngai bek za bek lo, a thu bang ciamteh ka zuih theih thupha hong piaksak dingin, na Kha Jesu min siangtho in a thakin na khut ah kong ki-ap uh hi. Lungdam ei, na tu vua le. Eite mihing i hi. Mihing hi na leh, mihing hi hang eite. Tu mihingte nungta hi. A nungtate gamtang a, a gamtatna uh pen bangci dan a kalsuan, koici dan a om cih leh eite pen Pasian huang sungah man Pasian in ah i gamtatna bang a thu hong khen ding ahih manin ah, eite i gamtatna Topa deihna bang a nungta kalsuan ding a thu a kihilhhilh hi hang. Kei thu hong gen hi lo in ah, tena Pa Khup a gen mah bang Jonah thu pen hong gen hi hang a. Tua man Jonah tangthu mah deihtakin ah sut to leng ka lunggulh mahmah a. Bang hiam cih leh a dang peuhmah hong lut lo in, lai ka sim teh thu ka nget tak ciangin ah, hih khang mite lakah Jonah thu lo bua a dang a lim peuhmah kilak thei lo hi ci hi. Tunin Jonah pen a lamdang mahmah ahi a, kamsang Lai Siangtho sungah ama thubu pen, Lai Siangtho sungah kamsangte lakah amah Pasian thu mang lo a a lehtai, Pasian thu mang lo pa tangthu a kihilhna hi. Tunin hih tangthu pen Pasian i humop ahi hangin ah khat veivei Pasian thu koici dan a cih pen a lehlam khawng kingaihsun kha a. Tunin ah Jonah thu sin ding ahih manin, sin cih takte a tunga tuanga sin dan ahih manin kong sin siam kei a, kong hawlkhel a, kong nawk a khak gawpa le zong kuaman hong theisiam den Jesu min tawh hong thu masa hi. Sin cih pen maw siam tuang hi le sinin a tawpna tak ciangah kei khatvei pen ka tupa Cin No tawh Sawbua i sian pai in ka pai uh ciang uh a, amah zong khatanga setbing va sin e. A sinte bawng hu khon tawh kituak in. Amah zong bawng taisuk. Amah la tuk, a bawng la tuk. Buai peuhmah hi le kilawm ve. Sinkhial zom thei maw. Takte Kawlpi a cianah ko lawmnu tawh ka kitheih laitak khawngin kiteng nai le ve. Cinno te ka tupa Cinno pen cycle tawh sia ko setbing tatai pai inah amah zong tuang Cinno nang zong siam peuhmah te ci long puk deh dai. Siam peuhmah cih khit long puk deh dai maw. Ei uh loh pipi a om thei maw. Tua ciang ka pa, ka pano pen amah Tamu lama sia, pastor sem inah. Setbing mah sin vencin Kawlnu pi mozuak khat tawh kituak. A kal kawm a lut kawm ngeingei inah. A ci le thei lo inah. Amah zong Kawlpa la siam lo. Na het ko, na het ko cinah. A pau samsam, a mo khawng a tawm samsam cin. Tuang dan khawng om gawp ve maw. Sin ni ciangah i siam lo pawlkhat om thei ciangah kong nawk khak gawp a le zong, Pasian thu danin ngaihsun diangah kei zong khat veivei siam lo thei hi. Thugen note lakah siam mahmah le ut ing ei. Na mel uh ka muh takte bel a thugen tom ding ka cih la sau tuak peuhmah zel ven mah. Topa pahtawi zai lama hi cia i om ziahziah takte thana ngah mahmah hi veng. Ei pen Khuado Sialsawm bang ngitngen maw. Mite biakinn a pai takte U Kam Thang pau le velvel satsat a bang khawm lele maw. Ei pen Topa pahtawi in lam lel. Den mang a khamul sau khatin khuangta hong tum phei vai hong pai phei pen. Hiang ta a khuangta a vei lama sa le nuam sa letlet peuhmah hi maw. Kei te khawng ngah tha ngah mahmah ngei. Topa biakinn sung nuamsa mahmah i om dih pen ei hampha hi lel hang. Pasian biakinn sungah halleluiah a omte mi hampha uh hi. Pasian biakinn sungah tung lote mi hamsiate hi lel a ve. Tua man tu na hampha no bel Pasian biakinn sungah a deihtaka tunga Topa pahtawi lam dih mai hi. Tua man tuninah tunin guai lasa khawng zong om ve om a taw. Lulunte cih khawng, vangete khawng om ven. Hih bang la hong sasa le pasal khawng nei baih thei dih hei. Halleluiah, pasal khawng kimu thei. Pasal zon nadih pen biakinn sung hi ci ve aw. Zi zon nadih khawng biakinn sung hi ci zaw hi. En pen a pualam khawng zongin Facebook khawng tai hi hi inah. A awng au au le, ci ci inah. Hi lo, biakinn sung a awng din lam dinah Topa pahtawi dinah. Ciangah i ngaihte, i ngaihte mah le thu hih biakinn sungah thu ngen kawmkawm leng kingah ziau lel dih hi. Topa tawh ei kop dih. A pualam aite Topa tawh kop lo Facebook tawh ei kop takte bel haksa mahmah hi ei. I biakinn sungah Topa tawh kop lo leng pen pasal hoih zi hoih khawng nei dih lel. Topa in minthanna tang hen aw. Tua man tuninah Jonah kici pen a lai pen mah saklam gam a kamsang amah hun lai tuni, a lai ut BC 760 lai khawng hi tuakinah Jonah a khiatna pen vakhu ci-in. Vakhu pen Lai Siangtho vakhu bang dik inla gul bang na pil un cia vakhu bang a dik luai tam. Amah Pasian a sawl hi napi-in Pasian a Nineveh khuapi pen, Nineveh khuapi omzia pen Syria khuapite khuapi hinah mawhna bawlin siat gamtat lo mahmah in Israel-te la kihta mahmah e. A gal lian pen uh haksat, a hak penpen, a kihtak penpen uh ahih cianga Jonah a sawl takte lawmpa pen hih ka galte uh kianga thu va gen kha leng i Pasian, Pasian a kici pen amah, Pasian a kici pen Pasian itna le hehpihna tawh kidim hi na. Pasian a galte pen a nawngkaisa a gimsak a sutsiat gawp sangin a mawhna kisik kik peuh le a mawhna uh maisak in ah a honkhia nuampa ahi thei ahih cianga lawmpa kamsang khat ahih ciang Pasian zia a theih mana amah lehtai zawsop hi ve aw. Tua ciang a sawl a le Pasian in ah va pai in, Nineveh khuapi sungah va pai in, va tangko in. Tu zawh ni 40 khit tak ciangin ah hong kisusia ding ci-in va cih takte amah ut lo mikmek. Pasian sawl na pen ut lo mikmek. Tunin kamsangte zong muanhuai khol lo maw? I khua pastor-te hong muanhuai khol lo ve, a lehtawi, a la, a lehtawi, a lehtai maimai khawm ve. Kamsang hi in Pasian tawh ka lehtai lele. Tuna Jonah Vive hi tua khang ei teng demdam. Lehtai zawsop. Ut lo mikmek. Tuni-in sanggamte, hih a tangthu hilhcianna khawng ka hih takteh, Jonah in pen hih serious te Pasian thu gen leh kikhel leh cianga hih siatna a tun loh ding lau mahmah hi ci ve. Jonah in lau mahmah hi ciang amah pai nuam lo, pai nuam lo mikmek lel hi ci. Ahi hangin ah amah pen Pasian sawlna pai lo in ah taisim hong sawm mikmek, taisim dia hong kithawi. Hong taisim sawm liamluam mai e amah zong. Koici dan lo Pasian kiang taisim diam cih leh, Joppa khua paisak in ah Tarsus tembaw a muh takteh a sah man pen a sungah lut, lut vingveng in ah ihmu lai hi tuak e. Pasian in ah huihpi huahpi tawh nungdelh pah lian. Tembaw lian a pak khup cih mah a kisia dih ta. Cihna dih theih lo, thu ngen un, thu ngen, tembaw ten. Thu ngen teh un ah Pasian nei lo nei vuam na Pasian tung tekah thu ngen un ci. Tua ciangah tembaw kisiat a zan tuamna dih cia a van teng khia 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 in a tuamna takteh tembaw sunga teng khempeuh gim a van ten leng sia. Tua laitakah tembaw ten ah Jonah va mun. Jonah ka lai nang a bang a ci khong. Ka papau le a bang a ci khong. Hih laitak bang dia nang bang hi. Bang dia mi zahtakah lau a si dih lau a nang bang dia ihmu hithiat. Koi lam hong pai, koi lam pai sawm nang ci dih takah va sit gawp e. Tua ciangah lai-a hong san uh ta mah tong tu leuleu hong tuk takteh. Hui. Tua leh hih siat si dia tu na ei a si dite bangci leng koici dana gamta diam cia kei pen Pasian hong sawl hi na. Pasian thu mang lo a lehtai pa kai man na tui sung khia leu ci na. Hih dai lel di ci e. Dena Pa Khup thugen mah banga nang tu a ciang Pasian hong sawl khat nang tui sung hong khia leu na huihpi guahpite hong dai leh. Cina hih Pasian neipa hong lau mahmah e. Lau mahmah e cianga Topa aw, nang koi pana hong pai ni hiam? Koi pana hong pai ni hiam? Ci deih taka hong sit gawp e. Bang na sem na hiam? Koi pana hong pai na hiam? Na gam bang hiam? Kua mi na hiam? Tunin sanggamte, hih pen thupi mahmah hi. Koi pana bang na sem na hiam? Pasian deih lo na sem kha na hiam? Pasian sawl lopi a na sem na hiam? Ahih kei leh Pasian langdo na hiam? Pasian theihpih lo a nang a gamta mi khat na hiam? Ci deih taka hong sit gawp e. Koi pan hong pai na hiam? Koi a pai sawm na hiam? Na paina man maw man lo deih taka sit leuleu hi. Tunin sanggamte, migilote lakah hong pai hi dia um mawh hi. Ahi hangin ah deih taka sit gawp. Na gam bang hiam? Background check mang, na gam bang hiam? Satan gam maw, Pasian gam? Nang koi laitak hong pai ci deih taka sit takteh. Tuate kua minam ci tak, Hebrew, Hebia minam ka hi hi. Leitung vantung tuipi le vantung Pasian na khempeuh a piangsak pa a bia ing a cih takteh lamdang sa mahmah in ah tu laitakah. Tua leh no hih hun a dai theihna dingin ah tui sung khia lecin hong dom tong la tui sung khia lecin dai ding ci. Amau zong a cihna thei lo in ah, Pasian aw, hih pa ka sihsak mun un kei kote mi thatin hong ten peuhmah kei. Ci deih takin thu ngen in a tawpna tak ciangin ah tui sung khia takteh dai hi. Sanggamte, tuni-in Jonah in ah ama upmawh sansa tawh a gamta ta khat ahi ve. Bang ci leh Nineveh khuapi a pai ding pan pai lo in ah, Pasian tubang tubang sem dia kei ka sawl hang ka bang a ka gen bang a zong Pasian na sem lo cia tun i sansa i upmawh peuh tawh thu gengen. Thucing, thu bang e, thu tangcing lo peuh gen a, a buaipih peuh. Paunak Lai Siangtho sungah mi thadahte in ah pusuak leng a mai-ah humpinal ka dong pet dih ei man cinah a lumlum a cih bang dana ummawh peuh i gengen khak dih lauhuai mahmah hi. Sanggamte aw, tunin i ummawh peuh gengen a i kalsuan i Topa na deih hi lo hi. Seiku zian peuh tawh buai dih zong Topa nong deih lo hi. Topa na thuman thutak tawh buai a nungtatna a zong din Topa nong deihte in Pasian hehpihna ka phat hi. Nidang inah bilpi khat mun khatah ungpi nuai-ah a tu keukau si e. Bilpi maw? Bilpi pen a no hi zong bilpi mah kici teitei in cing maw? Inah hih cia tu keukau inah mah mual a ung kicim peuhmah le bangci dih kei kua tai dih cia ngaihsunsun ci e. Mual kicim le koi ci dih peuhmah le cin a ngaihsunsun laitaka huih hong nung dan a tam maw? Ung khat kia inah tua tehdeng sung kiasuk ai cianga amah zong mual kicim ei cia tai ci maw? Tai ta tai tak cianga mual kicim ei cin zong sangak tawh kituak mual kicim ei cin sangak in zui. Ngiate bang e sakhite in mual kicim ei cin tai amah zong mual kicim ei ci. A vekpi a sai a ba sahang zong vompi ei zong inah ngaltang ei zong saipi na le mual kicim ei tai ngeingai inah a tawpna takte bang hi peuhmah bang thu hong piang koi ci dan hiam a cih leh a kikankan leh bilpi mual kicim ei ci hi ci. Koi mual a kicim kuan kicimsak koi laitaka a muh kuam hiam cihte a kikankan bilpi ei ve. Bilpi zong sang kiang va pai inla sang bilpi va pua inla mual a kicim tak hiam cia va dong in cia va in a cih takte amau zong sang inah a tungah tuang lenpi bang inah bilpi pen koi laitak mual kicim a cih leh ung teh lian khat le ung a gah khat a kia tu cia a kiasuk na hel tak e. A den tak ciang amau zong va pai in tua a va gen bual. A vekpi a nui ngeingai sai bang pen lam a nan liang nuam peuhmah ci, nuamsa peuhmah ci. A vekpi a lam ngeingai nui ngeingai ci e. Thucing mel lo, ummawh peuh sansa ta, Pasian thu ahi lo thu tampi takte tawh i nuntaknate i zepkhak dih ka lau mahmah hi. Sanggamte aw, tuni-in ahi a Jonah zong Pasian thu mang a ka hong sawlna mang leng i Pasian pen a mawh mi mawhna maisak theite Nineveh khuapi pen hal vet lo dih cia ummawh e, susia lo dih cia ummawh in a ummawh teng tawh Topa thu mang lo kha hi. Tuni-in ah seiku yen ci ning ei, seiku yen peuh tawh i buaipih loh dih-in ah tuni-in ah Jesu min tawh hong hanthawn ing. Hebrew minam ka hi a, vantung leitung a bawl, vantungte Pasian Topa a biak ahi ci. Tuni-in sanggamte, mite lakah nang kua mi na hiam? Bang minam na hiam? Cia hong dot takte, kei pen vantung leitung bawl mihing banga hong piang Pasian ahi Jesu a biak ahi cih theih ding Jesu Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua man tu bang setset a om dih Topa'n hong deih hi. Thuman thutak a ci Topa'n a deih hi. I nuntakna sungah Pasian gal, Pasian gal, galdo dih tampi tak i nei a, hih galdo dih lakah tuni-in ah bang hiam Jonah banga lehtai zawsop, ahih kei leh ut lo bikbek, Pasian thu a kalsuan lo mi tampi takte a kiom kha ahih man tuni-in ah hih Jonah i cih pen mi maimai hi loin Pasian kamsang ahihnate tuni hih Lai Siangtho sungah i mu a, tua man tuni-in amah pen Pasian thu mang lo. Tuni-in eite sung mahmah zongah a senior pastor pa zong, a siate zongin, a pastorte zong, a boardte zong e, a numei khangno makaite zong Topa deihna banga kalsuan lo a, a lehtai mawkmawk peuh hi khak dih tuni-in ah deihtak kidom mahmah dih lunggulh mahmah ing. Tua man tuni-in laitakah Jonah a lehtai dan pen Tarsis khua le ama i omna pen tai 2000 le tai 500 bang a kigamla hi-in ah, nitumna nisuahna bang hi-in ah lehtai cih ta lehtai sawm hi. A yang Pasian phal lo, Pasian phal lo man Pasian in ah bang tawh gat hiam cih huihpi guapi tawh delh in ah a taisuak zo na Pasian kiang pan tai kha zo lo in ah a tai sim sawm takte Pasian a sisian ama taina a sisian hoih takin gelsak in a ti a cian gelsak in ah ngapi gul sung ciang bek Topan gelsak ziau hi. Tunin nang Pasian kiang pan a tai sim sawm, Pasian deihna bang kalsuan na hih nak, na hih a, i hih a leh Topa ne di a gelsa a koih ahih man a lauhuai mahmah thu leitungah hih om ahih man tunin ah hong teelkhak ahi. Tua man tunin Domto in tembaw hawlte in ah tuipi sung a khiat takteh ngasa a ready sa na om lian a kam sung lutsuk ziau hi. Ngasa sungah a tun takteh nuamsa lo lo mahmah mai hi. A nopsak lo dan Lai Siangtho sung i sim bang tak ciangin ah ngapi gil sung bel nak nop lo dih ve. A lian 2 sung mah tak ciangin ah Jonah pen Pasian kiangah nasia hong cimawh tak ciang thu ngen hi. Ka cimawhna pan Topa ka sam a, amah in kei hong dawng hi. Sihna gam Sheol panin ka kiko a, nangmah in ka aw na za hi ci. Sheol cih pen Gehenna zong ci om vakin ah, Sheol a pen hell zong a cihna. Tu pan kong kiko hi. Nasia kong kiko to in ah, tu ciang nang in a tui thukna sungah kei en, tui thukin kei hong tuamcip in, tuihualte in kei hong tum in ah, tuipi sungah nahte in ka lu hong vial uap hi ci. Ngapi in pen bel nah khempeuh a vah ahih manin a lu tung na leng a tui pante in vial uap hi. Tua man tuni in sanggamte aw, amah tua hi leh kei bang hun ciang nangma biakbuk ah, nangma pulpit ah ci-in thu hong ngen thei khong ding hiam ci-in Pasian kiang hong kiko hi. Tuni in koi laitak a thu nget ut na hiam? Jonah a ngapi gil sung bang thu nget ut maw? Hih khawng banga Topa pahtawi lama thu nget khawng ut maw? Hoihtakin tuni in kisam hi. I nuntaknate Topa in ah ei pen maw Pasian it penpen ahi hang Israelte pen ei sangin a it zawk hi. Pasian it lo mahmah in ah a it hang a tawpna takteh Pasian thu a man lote thatthat in ah dihtakin ah vat ziahziah mah hi. Moses in a leng khatvei zong hih laitak gen kei, koi ka gen. A dang uh takin sehnel gam ah a cihna a theih lote tui ka ganhingte uh, ka zi ka tate uh ko a si dia hih laitak ah tui dang tak ah bang dia hong paipih ni hiam Moses aw ci-in ah, Moses pen deihtakin tawng ziahziah hi. A tawpna takteh Topa in ah hih suang sat inla tui pia in a cih takteh amah zong a Pasian tungah a heh hi lo. A mite tungah a hehna tawh suang khatvei dih pen nihvei hong sat takteh, hei Moses nang pen na mite tawh Kanaan gam no lo kei ci-in ah khasiat huai mahmah hi maw, Moses zong maw. Hih zah ciang a vangliatna a piang leng Kanaan gam luahsak lo hi. Tuni in sanggamte, Jonah bangin lehtai maimai a Pasian thu lo tawh kalsuan khak ding dah huai mahmah hi. I nuntakna sungah ei Pasian deihna bang kalsuan, kalsuan lo cih pen thei lo pi a om hawihawih a i om ding khak ding lauhuai ka sa mahmah hi. Tua man tuni in hih laitak ah Topa in ah hih bang dan in ah Pasian in ah Jonah a kepna le Jonah tunga tun ei thu a sin hi ahi a, Jonah bang ciang dong Pasian zang, amah pen kamsang ahi hangin ah Pasian deihna bang kalsuan ding pan hong nialkhak takteh Topa in tungah gawtna tampi tak hong koih a, a gawtna pen a tawpna takteh eite dia tenkhansa dia Lai Siangtho sungah i mu ahi hi. Tua man tuni in eite Topa sungah tha la in ah i nuntakna bang ciang dong kalsuan ding cih pen tuni in ah Jonah bangin deihtakin thungetna tawh pansan la dingin ka lunggulh mahmah hi. Tua man Topa, tua man ngapi Topa ka phawk a hong ci hi. Hih bang ka malzatna pen Topa ka phawk, ngapi gil sung Topa ka phawk, i haksatnate Topa phawk a, i gentheihna Topa i phawk lian takteh Topa hehpihna tawh eite hong tuam lai-a i thungetna hong dawng hi cih pen a kithei pah hi. Tua pen thupi thuk mahmah in ken mukha hi. Topa pen ngapi gil sung a phawk takteh Pasian eite sungah om in ah, tuni eite sungah a omna hong kilangsak in, eite tawh kizopna hong kilangsak, amah tawh kizop em, amah phawk hi ve. Tua man tuni in ah Topa sungah kisikkikna kici pen leitungah Pasian in ah a deih mahmah le a lau, a zawh het loh pen kisikkikna hi. Pasian zawh het loh kisikkikna hi. Nineveh khuapite pen Jonah pen ngapi gil sung pana Jonah Pasian sawl kik in leigua tak ahih takteh va pai inla a lian mahmah Nineveh khuapi ah va pai in ci hi. Nineveh khuapi a let dan ding pen ni thum paina ci vaw. Amah zong ni khat va pai, a pai khit tak ciangin ah tam tangko lo, Topa gen mah bangin, no, na kisik, na mawhna na kisik kik kei vua leh tu zawh ni 40 ni khit tak ciangin ah hih khuapi hong kisusia ding a cih cianga, a kumpipa na leng a kumpi puan suah kha in, a mihing cih thadah a ganhing na leng, ippi puansilh in cih a ganhing na leng ci, ippi puansilh in a an tangsak uh hi. Tua ciang Topa na hih thu a theih tak ciang amah zong Jonah kiangah a thusuak pen dok kik. Jonah bel ahih leh i theihsa mah banga, a tangko khit takteh a khuapua lamah pai in ah, buk sia khat lamin tu laitakah amah om. Hih Nineveh khuapi pen hong kang bang ci tam maw ci-in a gal le dia a om laitaka zan khat thu a, umhui khat ci ven maw, umhui khat zam ziau in ah, nisa ngah lo ci nuam mahmah. A hong zan khat thu mah lungno pettat in ah, nisa in kap in ah, ni hong sat taktak a lu kap veve ciangah heh mahmah. Si nuam leuleu ve. Topa, ka gam sungah ka om lai peka zong hih ci mah a ka ci hi. Nangmah dia, Nineveh khuapi a suksiat loh teh amah heh si nuam ahi ve. Tua ciangin ah, umui khat a thah leuleu teh hong si nuam leuleu. Jonah aw, hih umgui pen nang suan sasa na hiam? Zan khat thu hong khang a, zan khat thu a mei hi lo hiam? Hih umgui hang na heh ni hiam? Ci hi. Heh lua kisan ka si zong phamawh lo ci leuleu, lawmpa zong. Pa Cin Khup te khawng mah bang dan sap kei na ci ni. Heh lua kisan ka si nuam ci leuleu. Tu umgui hang amah si nuam, i heh tak ciang i si nop pahpah maw. A thucing lo peuh va si nop khawng mah haihuai peuh mah. Tu umgui si. Pasian sisak in, tua hang amah si nuam. Umgui khat pen nang suan loh it na hih leh, Nineveh khuapi sungah vei le tak a thei lo 120,000 omna it lo dingin hong ngaihsun ni hiam? Ci hi. Dena ka gen, kisik kikna pen Topan zo lo. Kisik kik peuh lo a thu dok kik pahpah e. A seuh lu dok kik. Maw, sia dam. Tunin bangbang na sem zong, ai ke Topa deihna kalsuan kalsuan mah zong, Topa kiang kisik kik a, kingiam kik a ta om dih Topa deih hi cih pen tunin na hih Lai Siangtho sung i mu hi. Tua man tunin takna sunga sanggamte aw, kisik kikna, amau pen, Jonah tangkona pen kisik kik kei peuhmah leng sia takpi ding cih thei ahih mana deihtak a kisik kik hi. Tunin sanggamte, i nuntakna sungah kha lamah sa lamah eite kisik kik kei a, hih laitakah Topan, Topa Jesu pen tu laitakin hong pai nai lo hi. Hong pai tak ciang thukhenna mai a i din takteh, Pasian tokhom kang mai-ah ci mah, Pasian thukhenna mai-ah kuamah galkap hangsan penpente na leng khitui luang kauhkauh ding ci-in na gen hi. Sanggamte aw, tuni ni laitakah Pasian tawh nuntak khop a kizop theihna dingin Pasian deihna a lian pen in ah mawh kisik kikna ahi. Kingiamkhiat, kisik kik cih pen mawh kisik, lenbuan, surrender, Mangten cin mawh lenbuan in ah kisik kik ding Topan deih hi. I nuntakna a hoih taka a hoih kik theihna dingin kisik kikna i nuntakna kibawl thei hi. Pasian maipha i muh nadingin mawhna kisik kikna i mawh, Pasian maipha kimu thei hi. Pasian lung i tuah theih nadingin ah Topa mai-ah kisik kik a Pasian lung kituak thei hi. Pasian lungsim i zawh theih nadingin mawh kisik kikna Pasian lungsim zo hi. Gamtatna, omdan, tutdan, khawldan ah, kampau gamtatna, hoihtaka Pasian in ah mavang daupai tak om theih nadingin mawh kisik kikna kisam hi. Tua manin Pasian lungkim nading le innkuan sung ah hoihtaka i kalsuan ciang Pasian kiangah kisik kik a mawh maisakna kisam hi. Tua manin tuni-in a tawpna i et ciangin Jonah hangin ah ama nuntakna bek tham lo, tembaw sungah om khempeuh, van khempeuh, tembaw hawlte na deihtakin hong kaisak hi. Tuni-in sanggamte aw, nang hangin na innkuan sung, pawlpi sung, beh le phung sung, u le nau sung, Zomi sung, gam khat na leng a sia thei ahih lam i theih dingin ah tuni-in Topa maipha zong dingin tunin Jesu min tawh zawn hi ing. Topa minthanna tang ta hen. Tua Topa maipha nakpi tak zong ding hi ing. Tua kei zong Pasian maipha ka zon theih loh teh ka lungsim na in tu ciang dong kei bang hia lungsim no lupna in ah hong deng zel hi. Thah lohnate kei tungah siatna tampi tak, haksatna tampi tak zetna zong om in ah, ka uh lo pipi khawng den a ka pano amah mi taih nuam hi kei ve aw, a uh lopi a lut gawp hi ve. Uh lopi khawng a kilut gawp thei hi. Tua na tungah bangteng siatna hong tung thei hiam? Bangteng haksatna hong tung thei hiam? Tunin hia pualam a pai kha na accident tuak a, a mangthang thei ziau lelte hiam? Sanggampa ci mai ni hia, Pa Khup Cin Khup te om in. Amau a dam nuamna a naute, a nau sikhan a paipih dih. A vekpi uh a sikhan banga lut ziau thei lel hi. I dinmun a lauhuai mahmah sungah a om i hih lam tunin i theih dingin ah ka deih mahmah a. Tua man tunin ah eite pen citaka thuman a om dingin Topa nong deih bek tham loin Topa sungah nungta zungkha i om theih nadingin, ama tungah kilam a om theih nadingin tunin nang le nang kiniamkhiat a Topa deihna bang hiam ci-a kan dingin ah Jesu min tawh hong zawn hi. Pawlpi mite aw, siatna haksatna buaina na i tungah om loh nadingin, lungkham sinkhamna tungah om loh nadingin Pasian maipha hoih taka zong ding hi. Pasian maipha hoih taka zong a na lungsim khempeuh tawh Topa kiangah na thunget vua leh nang tungah hong tung bangbang pen na hoih nading, na phat nading Topa minthanna tang ta hen. Tua man tunin ei pawlpi sungah zong a thunang deuh zong tampi tak om thei. A hiang khempeuh thu ngen in Topa thu lo a gamta, Topa thu dong lo a i om khak ding pen lauhuai mahmah hi. Pasian thu sungah a nuntakna kici pen Pasian zia tawh nuntakna hi a, Pasian zia tawh nuntak kia le pen mihing zia tawh nuntakna, nang si le sa deihna bang, deihna bang nungta maw, Pasian deihna bangah leitungah si le sa nuntakna le Pasian deihna nih om a, si le sa nuntakna a i nuntak le si a, kha deihna, Pasian Kha Siangtho deihna bang nuntak le i nungta ding cih Lai Siangtho sungah mei le tui bang na gen hi. Tua man tuni laitakah hong pai sanggam u le naute, pawlpi mite tungah tuni a Jonah tangthu pen a hawldan zong siam keng, hong nawkkha zong, zong nawkkha zo, zong nawkkha zo ken cian ho bang. Siam melmel lo ciam a. A liam a lampi tawn a, a tawpna tak cianga sing peuh phu in tu cia khawl ziau khawm ziau lel hi maw. America ka mi tun tak cianga kei ka lawmnu bang khat vei lau dektak mawtaw hong tung lin ka sinsak a leh a khui phiak lo cianga dektak a reverse ka leh ai lama pai pen lama a hek a hui phiak lo cianga phunga tuaksuk dih lian e. Kamphatna cite Pasian hong kepna tawh a brake hong kang kha in maw. Tunin i mawtaw hek dan mah tawh kibang hi na, na tuan dan na siam kia le maw. Kha thu ah zong haksa mahmah, Pasian thu ah zong haksa mahmah. A Pasian thu khawng a nuam i sak a leh na nuam vet lo, bang ci lamah sahang mei le tawh kibang e. Israel-te bang maw, it mahmah ciang guai cik Israel-te tangthu na sim dih ve vua, that ciauciau hi ven. A tawpnate Moses zong, Topa, that nawn ken, that nawn ken te, ci mansak kei in, Egypt gam pana a suahtak, a otkhak pen hih sehnel gama thatlum nuam a, a paikhak kong ci vak na min dai dih hi, ci-a Moses na leng pen Pasian kianga lungnem zaw lianga thu a ngen ahi ve. Tunin sanggamte aw, i nuntaknate neu mahmah, tom mahmah hi. Muh tham zong hi peuhmah lo. Pasian lungtuak lo em khak dih lauhuai mahmah hi. Tunin Pasian lungtuak ni-in, Topa tawh kizom ni-in, Topa tungah pahtawina i piak ni-in, Topa tawh kizom ni-in i lungsim nuam mahmah hi. Na lungsim a nop phet lote Topa tawh na kizopna tawm hi kha ding. Na otbah gamtatna na sawm takte Topa tawh kizopna tampi tak om kha ding. Tunin a lehtai zawsop bangin tunin ah Topa thu mah mang dih hiang. Leitung dan cia sumpi biakna sawma khata kipan biakpiaknate zongin Topa deihna kalsuan kan a zawsop lehtai zawsop khawng kiom thei mawkmawk hi. Nang a dihin na nasepna pen nangma gal hi. Na lum, na gum tawhtawhna pen nangma kiatna dih hi. Paunak Lai Siangtho gen hi. Tuni-in ah Jonah pen ama gum hong toto, hong toto, a tawpna teh Topa lel a ciang amah a kia. Kia in taisim a sawm liamluam a leh Topa in a taisim nading a direction pia zia in ah, a tawpna teh ngapi dawhsak zia in, ngapi gil sung ciang a taisim zo hi ve. Ngapi gil sung khawng a thunget pen nuam het lo ding hi guai. Te nai laitak ah hui hong mut gawp bek zong ka lu khawng vot hapang nuamsa lo ve. Tua man tuni-in ah Pasian lungtuak dingin Topa deih hi. Ei pawlpite pen Pasian lungtuak hi ding Topa deih hi. Pasian man neite hi hang. Jesu Pasian a sangte hi hang. Jesu min tawh baptaite hi hang. Kha Siangtho nga kamtuam paute hi hang. Tuni-in sanggamte tui le Kha Siangtho tawh piangthakte hi hang. Tua man kamtuam pauna na neina vua le tuni laitak ah kamtuam pau a neina lote na sak in thu ngen ding uh. Kamtuam pauna pen Korintu masa lian 14 sungah a neu 1, 2 sung i takte, kamtuam paute in a manla thei lo, min lakkhiatna thei lo, a yang Pasian tawh thusim gen hi ci. Thu ka keu hi ci. Nang Khristian hi-in ah thusim Pasian nong hopih ngei lo khat na hih khak ding lauhuai mahmah. Tua ciangin ah a piangthak lopi khawng a i om a le bel ei tui le Kha Siangtho a suak kei lote Pasian gam sung tum thei lo ding ciang kei ci hi lo. Vangam tung lo, tung dildel lo ding. Tung deldal lo ding ci ding. Tuni-in kamtuam pau hoih takin hong zang dih ve vua nupite. Na nuntakna uh hong kisulamdang ding a, Topa in hong kipsak ding a, tua ciangin na paina ding uh lampi Topa in hong hilh ding hi. Koi lam pai ding ni hiam, koi pan hong pai ni hiam ci. Lusei la phuak pan, nang koi om ni hiam, koi lam pai ding, na paina lampi cun non reh dawh ci maw. Zong thei kang ko, Lusei pa zong thei nawn kang. Na paina koi a ding na hiam, koi lam pai ding hiam, na paina lampi sut kik dih in. Kua mi na hiam, koi pan hong pai na hiam, bang na sem, na sepsep Topa deihna bang na sem maw? Topa deihna bang an nene maw? Topa deihna mi khong gen siasia maw? Topa deihna, Topa deih lohna banga gamtata maw? Tuni-in na kampau gamta mun dan cut dan khawng dan pen tuni hih laitakah Jonah a pen cingsa mahmah ka men tuni-in ah Jonah hong la hi. Kamsangte lakah tua cia a lehtai luam khol kei. Jeremiah in ah, Topa aw, nangman nong khemkhem, nong khemkhem a, nangmah na hat zaw a, nang nong zo i ci bekin maw? Taisim lo ve, Jonah a pen. A yang, Jeremiah, Jonah bel taisim lehtai. Pasian sawlna mang lo mihmeh. Tuni-in nang le nang zong kithei lel na cia. Thu na ngen tawntung un la, lungdam na ko tawntung un, Paul un ci ve. A tute na hih kei ua le a leh taitai na hi ve vo. Tuni-in Pasian kiangah lungdam kohna ding, thungetna ding ahi zongin, biakpiakna ahi zong, piakkhiatna ahi zongin, Christian life a kici, kham theih guih theih neknate ahi zong, Sia Do Khup in nak gen mahmah hi ve. Zu ne, utba gamta, Efesa sungah pawl khennate, kikhennate bawlte, zu ne sa nete, numei pasal mawhna bawlte, vantung gam tung lo ding hi ci hih Lai Siangtho sungah a om sinsen ahi ve. En zu nekna khawngin vantung gam hong khak kei vak va ci mawkmawkin deihkaih. Seiku hian dena ka sia, seiku hian tawh bilpi mah bang seiku hian tu keukau in mualpi hong kicim leh ci maimai. Mualpi hong kicim leh cin, ung khat deng sukin a ta mah mual kicim leh cin, ganhing khempeuh buaisak lel. Tai a tangthu bang a pen lamdang peuhmah. A saite khawng bang tu cianga bilpi in, bilpi le sang a tun kik tak, a phuaite a tun kik takte bang thu a hiam ci hi lo. Bilpi in ah ong khat kia in ah, ongte khat zen suk pen tumual kicimsak hai a ci tak a, ei tai pia ma tak a cin a tawpna te nuing na zu e. Tunin i buaipih maw bangmah hi lo lel hi. I buaipih a le Topa thu bek mah buaipih diang. Topa sungah nuntakna buaipih diang. Topa zia mah thupi sak ding hing. Topa lampi mah zuih sawm a, bang lampi zuih niam, koi mi niam, kua khua niam, bang beh bang phung niam ci a deih taka a kansut tak ciangin ah, leitung vantung a bawlna kem a piangsak pa, Israel-te Pasian a bia hi veng aw cih taktak hi. Tuni-in i tel loh thu tampi tak zong hih laitak kizep hi. Topan deih mahmah in cin, Pa Khup zongin hong gen gawp in, kei zong a tumah a gen dih inah, Topan hong gen cil tha ngah mahmah e. Cihtakna khawng Pasian deih mahmah hi. Zomite pen a citak mahmah de Topan hong piansak hi a. I limna le vaphual pen a tangthu bel amah vaphual tawh koici kiho a ta na tamate mite vaphual tangthu bel limgen mahmah ve. Vaphual banga citakte hi hang ci. Citak lua kisan cia bang e kamkhen hi a, citak lua kisan Zomite pen pulpit ah sihna cih lo bang khen kei tan cia a kiciamsak tak cianga amah zong a zi a kiteng tak cianga sawtna a zi zong gilo mahmah hin cin amah la gilo hi tuak dil ve aw. A zi tawh kitawng gawm ngeingei cianga a sih donga nasa a nasak takte Lai Siangtho le pulpit a sia bangia pastor ten sihna lo hong khen ken cia kiciam ai cianga a sih lo buang kikhen thei lo dih ai tak ciang amah zong a zi tawh kitawng inah inn ka tanga heh lua kisa pusuakin zipul tung le dei zing e a cin a awng e a ci. Si le kikhen thei bek dih a ciang maw? Tuzah ciang titsa ne hi leuleu bang e. Sihna lo buang khen lo dih cia. A tu bang leuleu belai le zong kamkhen hi bangia hata bawlna hi vakin a tu zi si di a zipul tung di dei ang cia va kiko leuleu bel Topa nung deih taktak kei vakin maw? Ka zi khansa le dik le dei ang e ci le a si a pul a tun di sang ka zi hong dik sak o, dik mahmah sak o, tui siksat bang sak o ci dan khat a ot zawk di dan hi ei le. Ci dan khat in tuni na i nuntakna sungah bang ciang dong ei kibawl pha ding, bang ciang dong ei kalsuan ding, bang dana pai ding, bang na sem ding, a nang koi pana hong pai cia dotna teng maw na sim leu cin a te teng dan bang tua le nang bang minam. Ei, kei kha mi ngei, Pasian mi ngei ci dan khat e, Satan mi ngei ci dan a i dawn theih nadin Topa na hih ZPC ci mai nin maw, minsian ZPC pawlpite pen a hoih lo khat dek om lo. I mel zong mi pawl dangte sang hoih zaw hi ang ei. Zong pil zaw, zong hau zaw. Bang hang? Korintu masa a lian 6 sungah maw, zawng bangin hong kiangsan na khempeuh neih loh khat bek ka nei kei ci sia bang na gen gen ta ve. Neih loh khat bek ka nei kei ci te ve. Na khauh pai ve. Sia bung te khong maw komsa nei vua. A zi zang kong koi hi ven. A hun tak dong tung lo dia mau. Mopawi bawl kei zonga sa go gop den ne gop den le. Topa pahtawi diam. Tunin Pasian inah eite amah biakpiakna sungah hong puaikhai den din Topa nung deih hi. Hong puaikhan ci leng na ei gualzawhna pawi bawl din Topa hong deih den vaw. A gualzawhna pawi bawl thei lo. Biakinn sung na i tun ciang a gualzawhna lak sawm mel lo. Thunget zong sawm mel lo. Tung inah tu inah hun i sak takte ciah inah mite kikhawm ta ciah kikhawm in. Sia Buan thu gengen inah nidangah a lamte khawng lam zawh nawhte a nung hong kit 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 inah a nung gual tak dang hong tun tak ciangah pusuak dektak cihna hi ci. Taisuak dektak cihna hi ci dan. Tunin eite sungah Jonah nasatakinah a tungtuangah i sina le tua teng geninah ka gen ding tampi tak om lai inah hiang Pasian hong hehpihna tawh dena Pa Khup Cin Khup za kuamah kikap nai lo. Kamsangte kikap pah, pastorte kikap to pah, pawlpite kikap to ziahziah e. A lehtai pawlpi hi lo dingin Topan thupha pia ta hen. Thuman thutak lampi zuihte hoih ta, thuman thutak tawh kalsuan a, Pasian zia tawh kalsuan, leitung a mawk a hauhna zong deih hang ei, pilna zong deih hang ei, thupha zong deih hang ei, thupha deih lo khat bek om lo hi. Tunin Pasian lampi tawhna ka bang lam tawh na hiam? Ci vaw deuh. Koi lam pan hong pai na hiam, bang lam tawh na hiam? Hauhna lampi tawh hauhna ngah ding, pilna lampi tawh pilna ngah ding, thumna lampi tawh le thumna ngah ding, nopsakna lampi tawh le nopsakna ngah ding, gualzawhna lampi tawh le gualzawhna ngah ding hi hang ei. Tuni ten bil i gen hang bil Tua kong thugen teng pen minute bangzah khong ei ta khat hi ven mataw. A ciamteh thei leng bel i khan tawn ciamteh leng bel, billion na, million na vivet suak thei mai vak ei. Lungdam ei, i vekpi in ding nin, Topa kiang thukna kiapna nei dih hiang. Praise and worship te makai tang pai to un la. Tuni in sanggamte aw, Jonah pen eite i etteh dih hi lo in ah, eite in ah ama gamtat loh teng taisan dia, a hoih teng i lak dih bek a hong deih hi. I etteh dih bek a taisimnate khawng, Pasian a up lohna khawng, ahih kei Israel mite, khuapi pen Pasian it mahmah in ah, a itnate hanga mawhna maisak dih ahih teh cia, hazatnate, Israel mite bek gum le deih ngiatte Jonah in. Ahi hang Topa pen mi khempeuh Pasian ahih man tuni in Topa kiangah i vekpi in ah, lasakna nin, kiamna nin ah, tua ciangah a tawpna ken hong khup ning maw. Topa in minthanna tang hen. Khai le, Topa in hun pha hong pia ahih manin ah, i vekpi in ah a mailam a zuan thei tengin a zuan in ah, kiamna limci khat nei dih hiang. Thanemte Topa in tha hong guan ding a, damlote in Topa in hong damsak kik ding hi. Amen. I vekpi in ah a hi thei zahzah mailam hong pai un. Halleluiah. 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 Thanemte hanzaw. I khutte lamto diam. A zawngte hanzaw ci hen. Halleluiah, halleluiah. Khatvei sa lai ni. Thanemte in hatzo ci hen. Thanemte hatzo ci hen. A zawngte hatzo ci hen. Mittawte muzo ci hen. Hosanna, Hosanna, a kivak vantungah. Hosanna, Hosanna, sihna pan A zawngte hatzo ci hen. Mittawte muzo ci hen. Topa'n kei tung sem khin zo. Halleluiah, Topa ka lungdam hi. Nong itna nong hehpihnate Topa kicing a, tuni-in Topa nangma nipi siangtho ni nuamtak hunte Topa huhna kipat a kipat tawp dong nong zawhpihna tung lungdam le hehpihna kong phat hi. Hong paina tate khempeuh damna le nopsakna le khamuanna cihtakna tate Topa inn lam ciah zuan ta hen la. Tuni-in Topa na tate sungah Topa itna kicing itna bukim tawh nangmah nong it a, nong angvan diak a nong tuam kei nong tuam seh na tate tungah Topa Jesu Pasian hong itna le Kha Siangtho nopsak kipawlna, Kha Siangtho hanga gualzawh nopsakna, daihnate, neite le upna innkuanpihte khempeuhte tungah leitung a bei dongin Nazareth khuami Jesu a min a thakin hong den ta hen. Amen. Halleluiah. Lungdam ei le, Topa in minthanna tang hen aw.